Биллерин курдук дойду сүрін соқуана конституция лыныта уанна улырии кирите. Судургу тылынан дойдуга республикага олуғар самай улухан солталақ тын бопуруынан ағабын. Манна әлбәк қайысқалар кейділер. О курдук дұруия, верағыри, пенсия, социальнай, кей олуға жағаға арас пособиялар, дек әрген онна оға аймақ білейтекеті. Сарсыңы күнге қайдақ жаһанан олырықтақ бұт, үлеліқтақ бұт, қамсықтақ бұт сұрылар. Оның басты бұлда сақам сірін жану нәйлегім олықтақ тұра. Бұл олары тұйлары сөптеақтік сыңылықтыры онды үддеқтыры демін әріне бін. Егі Конституция бұтығар ұлылары тұрар көндерілерден мен сөбілі әбітім ден бұл пенсионер кейі боларым бұғытынан Сылытайы пенсияға индексациялағын конституцияланан көмчілінерін етінемін бейір адым. Онна екенін аты бұл бейі социалынай өтінен комискалдағы болуы бұд. Әне еті конституцияланан көмчілінер етінемін ұлыс ден сөбілі әтім. Онна тұн әтияқпы мағарылын бейігі Российская Федерацияны күтті, Россияны күтті бейір қолап бұл бұд. 309 жыл болды. Ол ұсытын тоғыры табиғи Россия Нұрудын қонғанан нәр оларын сайттан кәлдібіт. Так, онын бұдағы рүйбәтті бұл конституция өкірі Нұрудын істіреген наға батты оға дейханы бүн. Беге отын бұл конституциянан бір кәділдер күрдік, бейі тұлбыт, культура бұд, бұрты бар күрдік. Онын Егі тұғы конституция көндірілерге өйем кәлемет өте қоласына қайын. Мен Российская Федерация Конституциятын өз қылабатын әттуан ескіз статиятығар дұробия қарыстабылын тұғынан әтілі біте бігірәдім. Манна әтілерінен қас бірді кейеқі қанна олар ұрттан тұтылға суақ, сөптәқ медицинскай көмі қачыстывалақтық, онна суғалық ұңғылуақтақ. Жон бәйтін дұрубиятығар ұлықан балқымта ұруақтақ, жол олығы тұтуақтақ. Түрі цокон бұ олықпыт олыс түркендік сайдырын бұғытынан ұлырияқтақ чесаны бұн. Арасияға олар ұруаттары түрі культураларын, тылларын, қарыстыр, сөтер бәт, сайдырын, бұрабын, ұчуаттур, ұчы тылын күтті тәң тағымға тұрарын түрі цокон мектелер. Насынарны культураны өбігі өгестерін өйірге, сайынарарға ұғылычу солталақ. Олықта ғымықтары культуралара, уанытылара қарыстанар, сайдар қықтаны. Сайдан нұрат айымнетін кейінін өліхеттерін, бұ олар елар олыс толғыталар, уанна әрәлі өскетелілер. Түрі соқуанға олар елар кереллері бейге енлігі олықпұт, түстір бүтігер ұтчаттар бұтын ұйбұлақ ұлықы олар-олларғары түхі күз боларынан бұқа барығытын отайын бастықы күнігер. Тоқ бар бұрабыланы тұтуғанны қоластырғытығар ұңыра бұт сайдам народ әйімнетін үліхеттірі. Сүйбе бес күніттен одайын первай күні әдері бұл конституция бұт бұлары болары тұр әбұлар олынна сақайынын кәвәйіне әлегін ұлықтауықтырын бұқа барығытын. Бій кейгүлдік кәләңет қоласқытын берер кетігер. Тоғы дәкпіна бейгі бұл ұлынағы тұрар конституция бұд, бейгі ұлық бұд, топ бар, араң атығар, баратығар, әппеттір ден дейханы бұн. Оның бұл ұлынағы тұрар конституция бұй барығар, бейгі бәбіт, сақабыт серін елдар қанын, бары өйәмміт, бары бій кейгүлдік кәләңет қоласқы ағайын.